Hello everyone! For today's vlog, me and my family are here in Redwoods, Rotorua. So that's it for our Redwood adventure. We were very lucky that it wasn't raining today. Don't forget to subscribe, turn on the post notification bell. Like and comment. See you guys next time. Bye!